Асхыс аймаандағы олғаннар тынанҷаң «Орлёнок» лагерь уғаа сіліг чирде орнығып алған. Чир-чайаанның истіг пулуңазына пӱкӱлезінең мында ӧкерсінерге чарир. Ибіркі тағлар, чахайахтығ чазылар паза иң ортызында пуланығ кӧл. Тиктең нимес, 1950-60 чылларда пу орында палалар тынанҷаң лагерь тӧстелген. Пӱӱнгі кӱнде мында 30 корпус, прайзы олар иргілер. Чыл сай часхыда чайға тимненіп, оларның кӧрімін иптир тоғыстар апарылчалар. Пу киректе Асхыс аймаандағы прай пірігістер, ӱгредіг, устаныс паза даа пасхазы пос кӧңнінең араласчалар. Пӱӱл мында 1961 чылда пӱдірілген азыранҷаң орынны істі-тастынаң иптеп саларлар. СанПиН-нің кирексіністеріне килістіре иділ парар. Пірее корпустарда хазартып, сырлап саларға килісче. Че пасхазында іріктеп парған пӱдіріглерні дее сайапчалар. Пӱӱл мындағ тоғыстар илееде табыл парғаннар. Оларның пірсі — орындағы имнег пӧлиинің туразы. Піс Асхыстағы имҷі туразының хара тоғыс мында апарчабыс. Пол алтырығы, тӱрістің алтырығы, ремонт ит килгес. Ӱс кізі пӱӱн килгес, ікінҷі кӱні тоғын парыс. Территория арлап, паза ремонт соонаң мында пол сырлап, стена сырлап пастирбыс. Пу палалар кіргенҷе прай ремонт идерге сағынчабыс, маңнанарға. «Орлёнок» тынағ лагерінде 1959 чылда пӱдірілген клубта пӱӱл иң килкім тоғыстар апарылчалар. Аның хыры иргіленіп, іріктеп, хай пірее орыннарда эл чӧрібіскен. Аннаңар аны толдыразынаң наҷылирға республика бюджедінең 500 муң салковай позыдылған. Амды ол тыхтағ тоғыстарынаң Ағбандағы пӱдіріг хонии айғасча. Олғаннар чыылызып тынанҷаң орын тимге сых парза, хыры шифернең чабыл парар. Потолок ремонтын итпес, саринчтің прай сайыбысхабыс, ілін халған потолоктарын чыкам ит парис, аны хыры идібіс. Ремонтха демонтаж пістің 4 кӱн чӧріскен. Ам нандыра потолок итпес ремонт. Потолок итсібіс, аның хыры итсібіс. Прай тоғыс итпір 4-5 июньға читіре итпір кирек. «Орлёнок» тынағ лагері пӱӱл пастағы сезонға ізен 10 июньда азар. Мында Асхыс аймаандағы 230 пала тынанары кӧрілче. Оларның 166-зы уян чуртапчатхан сӧбіредегі олғаннар. Ідӧк мында кӱресчілер паза чӱзерге хынчатхан спортсменнер кӱс кирініп аларлар. Ікінҷі сменада тізең Саяногорсктаң 36 олған, Ағбаннаң паза даа пасха орыннардаң килерлер. Ӱзінҷізінде Ағбаннаң пасха Боград аймааның паза алынҷа пірігістерде тоғынчатхан улустың палаларына тынанып аларға оңдай пирілер.